Nanikhangele Masoka, khona Nkosi yam. Ndikhona Gcaleka. Ndiyabhotisa ke mntana omhle kuwe, ndikwabhotisa ke napha kwibhunga lomthonyama, ndibhokise nakubo bonke abaphulaphuli. Camagu mntana omhle. Camagu Dedeza, siyaphila nathi mani kweli cala mani, ngeyona ndlela nathi ke sithi loo ndawo masikubhotise. Kuyaphileka kodwa namhlanje? Hayi, noko akufani mntakagcaleka, noko ziyathwaleka ezi sinazo. Camagu mntanekazi. Awu, Dedeza, andifuni uba simoshe ixesha. Ixesha kaloku lithaba, kuthiwa libazisa kaloku kwabhaqi unantsika umtshakazi ekuxhesha, ngenxa yento yoba kaloku neendaba nazo ziyalibazisa. Ndiyafuna ke sihlabele mgama, sileqe phaa ke mntakamasoka. Kaloku masikhumbule namhlanje sithetha lusuku lwembali apha ke kuMngantsana FM, qho ke ngolwesibini. Ndiyafuna mhlawumbi ke siqaphele ke phaya izizwe ezathi zadinywa ngamaXhosa. Ingaba mhlawumbi zeziphi ezi zizwe zadinywa ngamaXhosa? Zadinywa xa kutheni? Yayintoni nobangela uba kubonakala uba ezinye izizwe sezizibona namhlanje ziphantsi kwamaXhosa? Iye yithi mhlawumbi le mihlaba yamaXhosa, umhlaba kaXhosa eqala phi ephela phi, ukwenzela into yoba nomphulaphuli kwindawo akuyo mhlawumbi azazi into yoba thini kanti bendingazazi uba kule ndawo ndikuyo ndiphantsi komhlaba kaXhosa. Ndiyafuna ke Masoka khe siyidakanye kuloo ndawo, khe sive into yoba ingaba mhlawumbi ithini na into. Mandithose intambo kuwe kakadedeza. Camagu Mgcaleka. Ndiphinde ke ndibhotise mntana omhle kubaphulaphula ngelithi ke ukunqula kukuthandaza, ukucamakusha ke kukubulela. Sizawucalaca mntakagcaleka lo mba wanamhlanje khona ukuze ke uvakale ezindlebeni zabantu, ngokuba siqale sikhankanye mntana omhle awona amaXhosa omthonyama, sidlulele kwizizwe ezibe ngamangenela apha kwaXhosa ngenxa yentlalo, okanye mhlawumbi zibone into yokubana esi sizwe sisizwe siphatha kakuhle abantu, zabona uba mazisondele zize kuzo. Sidlulele singene ke ngoku kwizizwe eziye zabhubha mntana omhle, zathi zova izikhali zaqonda into yobana ziyavota, ziyangena apha kwaXhosa. Sifike singene ke kwizizwe zokugqibela ke ukufika isizwe esikhulu ke sibizwa ngento yokubana sisizwe ke samaMfengu. Ngakho ke mntana omhle sizawuqangcatha ngaloo ndlela ke namhlanje kulo mba sithetha kuwo. Camagu mntanekazi. Kuyavakala ngale ndlela uyibeka ngayo. Xa ndikuva kakuhle Dedeza, ndiyabona kodwa inethiwekhi ngathi iyakuhlupha kwelo cala. Uthetha ngamaMfengu, uthetha mhlawumbi ngabambu nezinye mhlawumbi izizwe. Ndiyafuna mhlawumbi ke inoba mhlawumbi kwakutheni zezizwe ziginywe ngamaXhosa okanye zizibone seziphantsi kwamaXhosa. Mntakagcaleka, masiqale ke mntana omhle, njengobana ke besendiyilile mntana omhle, ndithi awona amaXhosa omthonyama mntanegazi ngamaTshawe, awona ke mhlawumbi asiphathele ikumkani. Siyawukhumbula into zoobhurhu zilapho, ooPhalo, ooTogu, oorharhabe, oongqika, umlawu, zonke iikumkani zakwaXhosa zime kuloo ndawo, de nobukhosi nobukumkani bazo zime apho. Sibuye sibe namaKwayi mntana omhle, amaXhosa omthonyama, sibe namaCirha, sibe namajwarha, sibe namaqwambe. Ndiyazalwa ke mntana omhle phaya emaqwambeni kwezi tente ezikhulu. Uboyazi uba ndiyayibanga loo nto leyo ukuba ngumXhosa ngenxa yabo bantu abo. Kodwa ke ndibulele mntana omhle, sibe namantakwende, sibe namabamba, sibe namanzotho, sibe namankabane, sibe namaxandeshe. Zezona ke mntana omhle zizwe ezo, okanye mhlawumbi amaXhosa omthonyama lawo. Xa siziza ke mhlawumbi ukujonga into yokubana zeziphi ezona ziduko ziphuma phantsi kwamaXhosa omthonyama. Mntakagcaleka, masiyibeke icaceni wethu mntana omhle. Iziduko ezininzi apha kwaXhosa zingenele, okanye mhlawumbi izizwe ezininzi zingenele ngenxa yempatho mntana omhle apha kwaXhosa, de zaphela sezizilibala nento yokubana ibisithina kakade imvelaphi yazo. Ndakwenza umzekelo omkhulu ke mntana omhle, ndithi phaya sinamarhudulu mntana omhle, eyothi afike kulo mhlaba kaXhosa sabiza ngento yokubana angamangwevu. Amangwevu lana ukhumbula ke le mbalana, uTshawe lona umama wakhe uphuma kwesi sizwe samarhudulu. Isizwe samarhudulu siphuma phantsi kwamaMpondomise. Loo nto iyawuthi mntana omhle ibe ngamampondomise la, kodwa ngenxa yento yokubana uTshawe ebehleli ke wakhulela kancinci phaa kulonina, waze wathi xa ehamba uTshawe kunjalo nje efuna ukuyobhukuqa umntakwabo ongumCirha esihlalweni, ongoyena mntu ke bekufanele uba ke ubukumkani buhleli kuyo. Esingazuyithetha namhlanje ke loo nto leyo, kuba kaloku noko asinawukunika iwashingi, kukho amandwendwe. Kodwa ke mntana mhle, apho ndifuna ukubheka khona, ndifuna ukuthi amarhudulu lana mntana mhle asokwisizwe samampondomise, kodwa xa efika apha kwaXhosa inqanaba ehambe ebekhaya
aphe utshawe abe ezalwa kwesasizwe okanye mhlawumbi kukuloo mama khe kwesasizwe ngesigama ke mhlawumbi esaba kufutshane. Baphela ke sebehlala kwesizwe samaXhosa, bamkeleka, babizwa ngento yokubana bangomhlatyana kunjawunjoku, bebizwa ngento yokubana bangamangwevu. Sithe nomhle isizwe ziphuma kwalapha kwisizwe samampondomise, amaMpinga mntanomhle afika zenzela igama de anesihlalo kunjawunjoku phaa kubukumkani bakwamaXhosa, bamaXhosa xa bathi xa behleliyo phaa banikeze umzekelo umsebenzi okufana nomsebenzi wokubana bakhangelele ikumkani umfazi nezinye izinto. Kodwa ke yona nto ibase phaa yayiyimpatho mntanomhle. De ke naxa ndiyivelela le ndawo kulahleka ikumkani okanye mhlawumbi kukhothama ikumkani uGcaleka emka namanzi omfula, omnye wamadoda asemaMpingeni wanyanzeleka eziphosi lapho kuba lo yayingoyena phakathi lalikhona ezibuza into yokubana uzawuthi inkosi iphi na xa efika ebantwini elambathi inkosi kuthiwa imke nomfula angenze nzame zokuyikhusela nokuyisindisa. Ngakho ke aba kanti ke bazawubekwa ngamininye. Nezinye ke iziduko mntanomhle ezinjengooJola. ooJola bebeziinkosi apho basuka khona, kodwa uninzi lwabo uyabafumana kulo mhlaba kaGcaleka kungenxa yempatho ke mntanomhle. Amampehle nawo zizizwe ziphuma phantsi kwamampondomise lawo. Mandiyiveze ke Gcaleka le nto ethi asikho mntanomhle isizwe esisondele kakhulu kwisizwe samaXhosa njengesizwe samampondomise. Akukho nakancinci mntanomhle kwimbali yethu apho siyawufumaniseka into yokubana amampondomise ayikhe athifulelana okanye mhlawumbi wavana nesizwe samaXhosa okanye sakwaXhosa. Neyiphi na uhlobo, ungabheka kuRharhabe, ungabheka kuGcaleka, akukho apho siyifumana khona loo mbali. Into esuka apho bebesuka mntanomhle bancedane. Masikhumbule mntanomhle ngesihelegu sikaNongqawuse abona bantu bokuqala mntanegazi ukuxhelela isizwe sakwaXhosa emveni uba sasehlelwe seso sihelegu yayikwangamampondomise. Andizutsho ke into yokubana zeziphi na ezinye ke ezizwe, kodwa amampondomise mntanomhle ubuhlobo babona amaXhosa buhle kwaye futhi bukhulu. Yiloo nto kuyawufika xa sebehleli emhlabeni wamaXhosa ibe ngathi hayi bangamaXhosa omthonyama. Masidlulele mntaGcaleka, singazange sagxila kakhulu kulo mba, kodwa ke bendifuna icace ke loo ndawo. Masoka make siqale sibaleke ke sikhangele ivenkile, emveni koko sibuye siqhubeke. Kodwa ke ndizawufuna nje mhlawumbi uze uthi xa sokuphinda ungena kule mbali kukhumpulaphula obuza apha kuWhatsApp into yoba kuneziduko ezifana ke namantyilibe nezinye noRhila othangani ezithi kazizinqula zimchaphazele uGcaleka. Ingaba lo Gcaleka zimbiza ngabuni? Uyabuza phaya umphulaphuli. Ndiyafuna mhlawumbi xa sibuya sibe nakho ugqitha nje kulo mbuzo wakhe. Make sibaleke kuqala ke sithi tre apha evinileni. Xabako mntanakazi. Xabako ba. Sisebeni uGcaleka ke osembokweni obhexeshayo ngeli xesha Mfundini itatebethala ntsimbi yeshumi elinesibini. Yafuna ukutsho ke ndisithi ke siyakwamkela kula mazumoya bomdantsane FM. Ke silapha kwa-6 mall apha eMdantsane. Lapha sikhoyo Mfundini. Kulwandle kapha kweBuffalo City akusimonti Mfundisi. Mbona monti senza nalo hlobo lwemphulaphuli senza njalo qho. Sikhulula ke tshotshenhla kuzikhululo zonke ke apha eMpuma Koloni ke ndiyafuna ukutsho kuwe namhlanje sihleli phezu komba kaloku omnandi kakhulu. URhoyisa xa ndingathatha ecaleni Mfundini uyasixelela esizobela ke nomfanekiso engqondweni into yoba zeziphi ezona zizwe ezazidinwe ke ngamaXhosa. Namhlanje sizifumana silapha phantsi kwamaXhosa njengoba sibala isizwe samabomvane esithi sibaluleke kakhulu apha ke kulo mhlaba wakwaXhosa. Ndiyafuna ukubuza kweRhoyi kuba ikhona enye intetha endifuna ke ndiyiveze. Ikhona into ethi umhlaba kaXhosa indlela mkhulu ngawo. Asikho isizwe esikhoyo apha phakathi eMzantsi Afrika esogqitha umhlaba kaXhosa. Yade yathi ikumkani xa izikelisa, ndikhumbule saphila uzwelonke wathi umhlaba kaXhosa uqala ngomzimkhulu ayokuphela ngeKapa. Bathi le nto kaseyilandela sayifumanisa kanene uTshawe umzi wakhe wokuqala ekulani mmandla yasemzimkhulu. Ndiyafuna nje ke ndakhela umkhani umphulaphuli into yoba heyi apha sithetha ngesizwe esikhulu kwasithethwa ngesizwe samaXhosa. Ndiyafuna phinde ndithathe intambo ndiziphose kuwe ngophela yamcamako. Camaku Gcaleka. Linene mntanomhle elo likhankanyayo into yokubana sisizwe esikhulu kakhulu mntanomhle. De ke singaveza nale nto zonke mntanomhle izizwe ezifana umzekelo abaThembu, amampondomise, amaXesibe zizizwe ezime kumhlaba wamaXhosa ezo. Kodwa kasihlelanga kuloo ndawo mntanomhle, masikhawuleze siphendule laa mphulaphuli phaa
ebebuza into yokubana ezi ziduko zihamba ziquke mhlawumbi neekumkani okanye mhlawumbi zikhankanye namagama eekumkani, ingaba loo nto leyo ibangelwa yintoni na? Okokuqala ke makaGcaleka, mandenze ngolo umzekelo mfutshane njengolu hlobo. Mna ndime phaa eSigangala kwaMdzekane apho ndime khona. Laa mhlaba sime kuwo phaya ngumhlaba kaGcaleka. Masiyizekelise le nto, ndisuke mna ndizibize ngento yokubana ndiligcaleka ngenxeni into yokubana ndime kumhlaba kaGcaleka okanye mhlawumbi ikumkani ekhokhele kulaa mhlaba ibe ikumkani mhlawumbi nguGcaleka. Kanti ke mntanomhle ke kubantu abaninzi ke abayisebenzisa kakhulu ezidukweni zabo, imizekelo ke bethetha ngoobhurhu, bathethe nangezinye nezinye iziduko ongazicinga okanye mhlawumbi ikumkani ongazicinga, ivame mntanomhle iba ngabantu abangamaphakathi wobukhosi yabo okanye mhlawumbi wangabantu abangabulela izigcawu iikumkani zabo. Yiloo nto ke bebubanga mntanomhlanje bewabanga la magama de bawenza iziduko zabo. Mandizekelise kule nto ke mntakaGcaleka, sinamabamba mntanomhle asebukhosini azoba ngamaphakathi mntanagazi. Xa kusenzeka into yokubana inkosi mhlawumbi ibheke entabeni okanye isiya esuthwini, kufuneke bengabulele inkosi yabo. Ngako ke umkhondo lona uyawuthi uqale kubo ugqithele ke mhlawumbi kwabanye abantu. Andifuni ke mntanomhle ukunaba, ngumzekelo nje omfutshane loo ndiwunikayo into yokubana unobangela into yobana babubange okanye bazive ingathi banegunya lokubana bazibize ngaloo kumkani kungenxa yento yokubana bangabantu abangamaphakathi bemele loo kumkani leyo mntanekazi. Camagu. Camagu, ndiyafuna mani, zikhona izizwe zaphaa kumaKhoi and San. Xa kuthetha ngoKhoi and San masikuthi ayontini le kukuKhoi and San. Xa siyitolika ngesintu sithi ke onoxhakanyo nabathwa. Ingaba zikhona izizwe ezathi zangena phantsi kwamaXhosa phantsi kweso sizwe samosonoxhakanyo nabathwa? Camagu mntanekazi, zikhona kunjonjo kwaye futhi zininzi mntanomhle, ndiza kuzikhankanya. Masiqale siyisonge ngokuthi mntanomhle, kwezinye zezizwe ezingene ngentlalo apha kwaXhosa siyawukhankanya mntanomhle amazangwa, sikhankanya amantlane, zizizwe eziphuma phantsi kwesizwe samampondo eso. Sikhankanye mntanomhle ootshezi, sikhankanye amadala, sikhankanye imiganu, zizizwe eziphuma kumabombana ezo. Singene mntanomhle apha kubaThembu. Apha kubaThembu mntanomhle sinamayirha, sinamangxongo, izizwe eziphuma phantsi kwesizwe sabaThembu. Kodwa ke mandiveze le nto mntakaGcaleka, amayirha lana mntanomhle angene apha kwaGcaleka emveni kokubana ebulele ikumkani okanye mhlawumbi ebenesandla ekwenzakaleni kwekumkani nguBengcuka, nto leyo yathi yakhokelela ikumkani leyo ibe kanti yakhothana ikumkani ke leyo yabaThembu. Baze bazongena ke ngoku esi sizwe sakwaXhosa ngenxa yeso siganeko. Masiveze le nto kwakhona mntakaGcaleka, abaThembu aba bebengavani ncam nesizwe sakwaXhosa. Ndiveze unobangela. Ikumkani okanye mhlawumbi inkosi enguRharhabe yakhothama noMlawu, bebulawa sisandla mntanomhle samaqwathi sidibene nabaThembu. Ufubu wamaqwathi wayelapho nondaba wabaThembu ukukhothama kwenkosi uRharhabe kunye nonyana wakhe onguMlawu. Loo nto leyo ke mntanomhle yenza incebe elikhulu apha kwaXhosa, nto leyo eyathi sithi ke ngosisilandela sifumaniseke into yokubana nonongxokozelo ke mfazwe yakhe isenzeka nje ibisenzeka nje seyibubutyobo. Kanti ke uZanzolo okanye mhlawumbi uZanenzolo onguYintsa naye wayesoloko ezixeleshile esi sizwe ezikakhulu engeso sizwe endingathi mhlawumbi wayesethanda, kodwa ke wawathatha kamayirha wawafaka phantsi kwakhe ngenxa yaloo nto mntanekazi. Masingene ke mntakaGcaleka apha kwisizwe ke ngoku mhlawumbi siqale ngokuthi isizwe saMalawu esathi sangena phantsi ke mntanomhle kwezizwe zakwaXhosa, ngoba sezizininzi ngopha de futhi bazilibele abanye kunjonjo into yokubana baphuma phantsi kwesiphi na isizwe. Kukho isiganeko ke mntanomhle esenziwayo ke isizwe samaKhoi uMangqosini, into kaMjobi mntanekazi. UMjobi wakhotha wabulala inkosi yabaThembu enguNdaba. Emveni kokubulala le nkosi inguNdaba wabaleka mntanomhle woma kude kufuphi nomhlaba wamaXhosa. AmaXhosa ngelo xesha kayesakhokhelwe nguPhalo. Waphinda futhi uMjobi ngoselapha walisusa mntanomhle, wayihlala phantsi indabandaba into yokubana efondini kaloku mna ndisizwe esizimeleyo, ngakho ke andizugoba phantsi kwakho. Wala nalo kwaXhosa kwecala. Kwakho idabi elalilikhulu mntanomhle apho de kuvakala into yokubana futhi kunjawunjoku uMjobi wawachitha amaXhosa ngosuku lokuqala. Aphinda zabuya into zikaLantuza, into zikaTshawe kusuku olulandelayo zizokulwa kwakhona. Xa zizokulwa ke kwangenelela isizwe mntanomhle saMalawu, amaGqunukhwebe kaKhwane.
inguye mntanomhle umntu okhokhela entshontyela esi sizwe into yokubana masincedisane namaXhosa. Kuvakala futhi kunjalo nje into yokubana wathi sewile phantsi ukumkani onguPhalo kwanqanda ukhwane wama umjobisi ezompokotha ngomkhondo kwamukhwana wamsindisa ze wasenikwa ke ngumntanomhle njengewonga isiduko sokunto yobana ungumXhosa. Yiloo nto ke phaa kwesi sizwe samaXhosa uyawufike bemkhankanya uPhalo engapheli uPhalo emlonyeni abo ngenxa into yokubana ngenxa yobana ukhwane bekhankanya uPhalo ndizama ukutsho mntanekazi. Yiloo nto ngenxa yobana ukumkani uPhalo wathi wawonga amagqunukhwebe ngale mihlaba mntanomhle ngale mihlaba bayilawulayo namhlanje kuba ke wathi wenza eso senzo ayikhusele ikumkani. Izizwe ke mntanomhle eziphantsi kwaMalawi ke ezangena ngelo xesha kwaXhosa siyawukhankanya ke mntanomhle apho amaCethe sikhankanye osukwini sikhankanye osithathu mntanomhle sikhankanye amanqarhwane sikhankanye amampandla ezinye zeziduko ezilapho nezinye zininzi mntanomhle iziduko ezingene ngelaa xesha kodwa zona ndingazikhankanya okwangoku zizo ezo zingene ke mntanomhle ngelo xesha kanye likakhwane kuba bebehamba nokhwane. Sidlulele ke mntanomhle singene kulo mba sisithetha ngawo kaMjobi into yokubana uMjobi lona emveni koyisiwe kwanyanzeleka into yokubana isizwe sakhe sinqwalile phantsi kwesizwe sakwaXhosa. Ngakho ke samginya ngenxa yoloyiso ke ngokweso sizwe eso ukhwane ke ngoku amangqosini ke ngoogaba oothithiba basho isizwe sabo sangena phantsi kwa ngoba ikumkani zesizwe samakhoyi yayikwangabo amangqosini la. Hayi, kuyavakala Dedeza. Usekhona ba? Ndikhona mntanegazi, ndikhona ndifuna sicangcatha sobabini ngathi kanti sendityatyadula nje abantu ndibashiye ngasemva. Awundithanga ngaphezu into yoba ndinawo nje umbuzo phantsi kwale ndawo kuba kaloku ndithe xa ndikuva phaa ekuqaleni ayikhankanye nje edibanisele nabantu phakathi ke kwezi ziduko uzibalayo mhlawumbi ingabe zabambu bezime kweliphi icala zeziphi zavila kweliphi icala ukusuka ke kwezi zamanguni kuba kuyabonakala uba uXhosa lona ngumnguni kodwa ezi zabambu iziduko mhlawumbi ezifana namampondo ezizibalayo ke inoba zona zikweliphi icala amamfengu ke kuthiwa ke ngabambu amamfengu xa sithi siyabalanda ngokwesigama ke sohlanga lwabo kuthiwa ngabambu. So iyacaca ke wona bawela phantsi kwabambu. Ingaba ke ngoku ezinye ezi ziduko njengoba abanye bonokukhakanya ubona abekho phantsi kwabambu okanye sesinye sesizwe ezizimeleyo? Zizizwe ezizimeleyo mntakadaleka ezi. Isizwe saMalawi mntanomhle sisizwe esizimeleyo ebesinobukumkani baso. Phofu ke esaMalawi besingenabukumkani kodwa ke phaa kwesamaKhoyi okanye mhlawumbi samaqhakancu besinobukumkani njengobana sendikhe ndakhankanya ndathi ke amangqosini ngawo abakhokheli besasizwe salantuza samakhoyi. Mandiveze le nto ke mntanomhle mntakagcaleka. Kwakwesi sizwe sinye kukho isizwe samaGiqwa. Esi sizwe samaGiqwa sizimele naso kakhulu. Apho uyofika uva khona kuthethwa ngento kayintsathi ebonakala into yokubana umntange wayidudula ngeyona ndlela ngokwalapha ezimbalini noRharhabe ukuze isizwe sikaRharhabe sibe sikhulu kulaa cala lingapha kwanyanzeleka into yokubana badudule amaGiqwa. Kodwa ke yena ke uYintsa wabenzela eyona nto engasoze ilibaleke amaGiqwa kwento yobana wabiza zonke iinkosi zabo namaphakathi wabo mntanomhle wabebizela ehlathini wathi hayi madoda kanti sozileni ngapha ikho nto edlumzini apha uyozingelwa kubonakala ngathi kukho iingonyama ezifumanayo kwehlathi kanti ikumkani icebele intobana izawubanqunqa babulalele bonke apho saze sanqwala ke ngoku esi sizwe samaGiqwa. Wathatha esi sizwe samaGiqwa ke ngoku emveni koko faka phantsi kwesizwe sakwaXhosa ngenxa yobana wathi wasoyisa ngolo hlobo. Umzibuya qonda mntanomhle maninzi kakhulu imizi yasemaGiqweni engabakhokheli de futhi kunjalo njoku namabutho wasebukhosini okanye mhlawumbi ndithi umkhosi wasebukhosini ubunecala apho ubukhokhelwa khona ke zinto zamaGiqwa mntanegazi. Ngakho ke uYintsa ngoyena mntu wathi ke waluxolisa ilizwe ngolo hlobo akufikwa phaa. Siselapha ke mntanomhle kuzanzolo sawukhumbula le nto ke mntakagcaleka into ibangela uba ndithi ndingabakhankanya abantu basemzini okanye mhlawumbi abambo into ezinathi ke oomasingcwabane zoDedeza kungenxeni nokubana bendiyazi uba sizawufika kwezi zizwe kodwa ke phambi kobana ndifike mandikhawulezise ndingene kancinci phaa kwizizwe mntanomhle eziphuma kubeSuthu ezathi zazowela apha amaMvulane ooBhayi amaVundle amaNtshilibe amaMfene. Zizizwe ezi mntanomhle ebezisondele kakhulu kwisizwe samakhoyi. Yiloo nto uyofumaniseka into yokubana abantu bayazixuba
uba baqinisekanga ngento yokubana sisona siphi, ngaba bangabeSuthu kuba bengabeSuthu okanye mhlawumbi ubuSuthu buze njani na apha kubo. Bebeme kude kufuphi nale ndawo siyibiza ngantoni yi-Alvani namhlanje okanye mhlawumbi i-Alwa North ngamagama amafutshane. Loo nto ke yenza nomhle ukoyiswa kwezaa zizwe zamaKhoyi ibikukoyiswa kwala maMvulane de kwahluleka ngolo hlobo ke mntanekazi. Andani noba sihamba sonke na. Phambi kwento uba mhlawumbi siqhubeke, kunesizwe apha endiqonda oko bendingamele ade sifike kuso isizwe samabomvane. Isizwe samabomvane ngaba sisizwe esizimeleyo okanye sisizwe sesohluka kwisizwe sithile? Mntanegazi, ndiwakhankanyile amabomvana kodwa ke mandiphinde ndicacise. Amabomvana lana mntanomhle ngokokufika kwawo kuvakala into yokubana asuka ke apha emantla ayafaniswa ke nezi zamamfengu, kodwa wona noko athande ukwehla ngaphambili kunawo. Ukungena kwawo bangena kwisizwe samaMpondo mntanegazi, apho ke sikhankanya ooTshetshi, sikhankanya aMandala, sikhankanya imiganu. Xa bengena ke mntanomhle samaMpondo kwathi ngenxa yempatho yamaMpondo engentlanga apha kubo badlulela babalekela kwisizwe samaXhosa. Ngakho ke amabomvana sisizwe esizimeleyo. Yiloo nto uyawuthi kofika kulaa mihlaba enjengomgqanduli namhlanje uyawufika amabomvana eme phaya anikwa loo mhlaba lowo yikumkani yamaXhosa. Kamako mntanekazi. Kamako Dedeza, ndifuna mhlawumbi sisela amanzi, kodwa ke phambi kwesela amanzi make ndithabathe nje ngemibuzo emibini. Ukhona umphulaphula obuzayo apha phaya enxarhweni ke uSibungu, uyabuza ingaba njengoba ezi zizwe zaginywa ngamaXhosa zazithetha intetho eyiphi? Ndifuna ke le mbuzo siyiphendule kaSibuya Dedeza, ingaba yeyiphi le ntetho yayithethwa zezi zizwe zaginywa ngamaXhosa, okanye xebe phaa xeshikweni yeyiphi intetho yayithethwa mhlawumbi? Ingaba mhlawumbi kwakuthethwa intetho yengingqi yaloo ndawo, okanye mhlawumbi azazikhona iilwimi zazithethwa? Ngumbuzo ke lowo kamphulaphuli. Uyabuza ke ngomnye umphulaphuli, ingaba mhlawumbi apha kwaXhosa sinekumkani enye jikelele okanye ikumkani zihluke ngokwezizwe nezizwe? Ngomnye umbuzo ke leyo mphulaphuli ke Rhoyi. Makhe sibaleke mhlawumbi sithabathe phaa ke ingoma kushushu bhebi sithi ke Umkhonto eyenzenkokela ke ekwathi kwadinywa ngayo izizwe, sisizwe ke sakwaXhosa okanye sisizwe samaXhosa. Kukho izizwe ezilapha phantsi kwaso namhlanje esiziva zikhwina zibane zisithi hayi thina singamaXhosa. Ezo zizwe kwakutheni zizibone ziphantsi amaXhosa? Ya ke sihleli noDedeza kwacala, sihleli noMasoka Mfundini mntakaMango, sihleli nayo sihlalikela ke ekamandi esibeka Mfundini endleleni into yoba kwakutheni ithina le mbali apha ke mphulaphuli. Ya kwenza njalo ke ndiyafuna kuphinde sibuyele phaa ke kuye ke sive into yoba mhlawumbi siqhubeka sekwelithina icala. Kodwa ke beshiye nje imibuzo mntakaMango apha ebuzayo into yoba ingaba nelaa xesha phambi kwento yoba ezi zizwe ziginywe ngamaXhosa kwakuthethwa eyiphi intetha ngokolwimi, ilanguage ke ngokwelasemzini? Aphinde abuze phaa omnye umphulaphuli atsho naye phaa kwelaa cala into yokuba ingaba mhlawumbi zingaphi kumkani esinazo ngokusemthethweni, ufanele kanti inye okanye zilungile into yoba isizwe nesizwe sibe nekumkani yaso jikelele okanye kunekumkani enye jikelele ngokwendlela nangokwengqiqo yesintu? Make sibaleke mntakaMango sitose kuwe ke intambo sive into yoba uvakalisa uthini na kweli cala. Camakuke. Camagu mntakagcaleka, masithi mntanomhle ukunqula ukuthandaza ukucamakusha kukubulela. Masingene mntanomhle, siqale kulo mcimbi mntanegazi wekumkani. Ikumkani mntanomhle yesizwe ibanye. Ngakho ke mntanomhle izizwe Masoka, kaphinde Masoka uthi ikumkani yesizwe ibanye. Ikumkani yesizwe ibanye mntanegazi. Ngakho ke kwaXhosa ikumkani yeso sizwe izawukubanye jwi. Andifuni ke mntakagcaleka abantu baphazanyiswe yinto eyenziwa nguPhalo phaa kuGcaleka noRharhabe bacingela uba fanuba loo nto yayixelelwa iikumkani zimbini. Hayi mntanekazi, ikomkhulu linye, ikumkani linye. Zingakhona ke iinkosi nokubheka phaa. Ngakho ke mntanomhle phaa kwakwisizwe samaXhosa ikumkani yamaXhosa izawubanye, isizwe sabaThembu ikumkani yabaThembu iza kubanye, ukuya ke nakwezinye ke izizwe. Camagu mntanekazi. Masidlulela mntanomhle sisiza apha kulwimi. Ingaba mntanomhle ngamampunge xa sinothi zonke ezi zazithetha ulwimi olunye. Kodwa ke sawukhumbula into yobana amaMpondo namaMpondomise olwabo ulwimi noko luthande ukusondelelana.
Yiloo nto ke mntana omhle sizikelisa ngayo. Kodwa ke masenze umzekelo mntana omhle olu hlobo. Amahlubi umzekelo bethetha itekela, ulwimi olubizwa ngento yobana yitekela. Umzekelo abaThembu bethetha ulwimi olubizwa ngento yokubana yiqham. Ngakho ke mntanegazi, la malwimi wonke wezi zizwe hayi ebengafani, azokufana ngoku kuse kuye kulahleka nokuqhela ukuthetha ulwimi ke lwesiXhosa kuba ngoku sebezinze kwisizwe ke sakwaXhosa. Into ke mntanegazi endingayiveza mntakagcaleka encinci into yokubana nabantu basemzini mntanomhle ebebelapha kweli bebenyanzelekile uba mawathethe isiXhosa, ngako bebethetha isiXhosa. Xa usiva uva kuthethwa ngosaqhwithi ukacinga uba fanuba kuthethwa ngendoda umXhosa endala, kanti hayi yinkunzanyana yebhule egeza ukufa leyo. Kodwa indlela eyayithetha ngayo isiXhosa, mhlawumbi indlela ebabazwa ngento yobana isiXhosa isithetha ngayo, nawe ngeke uziyicinge. Camagu mntanegazi. Hayi, kuyavakala Rhoyi, kuyavakala. Uyibeka kakuhle futhi ke uyayidakanga ngandlela ithile. Ya ukhona ke utata uthi utata uKhetshwa. Utata uKhetshwa uyabuza, ingaba ezi zizwe zizonke nje zathi nalo eli siko lokwaluka? Ngumbuzo omhle ke lowo mntakagcaleka. Ewe mntanegazi, zonke ezi zizwe zazinalo isiko lokwaluka, qha ke singathi zazizenza ngendlela elalingafani. Amanye ke mhlawumbi okanye olunye uhlobo lokuqhuba luhambe lurhwetywa apha kwizizwe zakwaXhosa. Ngakho ke mandithi Gcaleka xa ndiyisonga mntanegazi, ulwaluko mntanegazi yinto yaseAfrika, yinto ibifuduka isenziwa zizo zonke izizwe ezingabantu. Ibe seso neso ke ngezizathu zazo kwinto yokubana kutheni ngoku bona bebona uba makaba mabangayenzi kwaye bona bayenza xa sikwesi sigaba, okanye le nto kuba ithetha ukuthini. Kanti ke inyaniso emsulwa into yokubana elowo nalowo mntanomhle ebeyenza mntanegazi akho. Kuyavakala. Ndiyafuna ke Dedeza, phambi kwento yoba ndikukhulule, khe sizobele mhlawumbi umfanekisongqondweni ke umphulaphuli ngokwendlela isizwe sikaXhosa mhlawumbi esime ngayo ngokwezizwe zazo. Kuba namhlanje uyawufika kaloku sisithi amaMfengu nangaphaa eGcuwa sisithi abaThembu sebafumana eCofimvaba. Mhlawumbi xa sinothi khe siyidakane khe sibeke ngezizwe ngokweedolophu zazo nje sithi cabacaba, emveni koko mntakadetyiwe ndizokukhulula mhlawumbi khe sinikeze umfanekisongqondweni phaa ekhaya emphulaphula into yoba thini njengoba ndilapha eMonti nje ndilimpondo ndinguThahla Mfondini ndingundayeni, kanti ezam idolophu ingaba mhlawumbi xa ndifuna uthahla ngobunintsi ndizabafumana phi? Camagu Dedeza. Camagu mntakabhaleka. Elinene ke mntana omhle, lo mfanekisongqondweni ufuna siwuzobe noko uyawufuna umntu oyaziyo le mimandla okanye mhlawumbi ozaziyo ezi ndawo zawuthi kanti siyazikhankanya. Kodwa ke mntana omhle, masiqale sithi kukho isizwe mntana omhle siphinde sashiya kulo mba sithetha ngawo, izizwe zabambo, njengoba besithe sakhankanya. Izizwe zabambo ke ziquka ooMiya, ziquka ooRhadebe, ziquka amaBhele, ziquka ooZizi, ziquka ooKhumalo, ziquka amatolo, ooXaba, ooMasoga, nazo nezinye amatolo. Zininzi mntanegazi izizwe zabambo. Izizwe zagaleleka apha ngenxa yoba zidudulwa ziimfazwe zemfecane ezazisuka ke phaa phezulu kuzide kaSenzanga, kuzide kaLanga mntanegazi, edibeniseke noShaka kaSenza ngakhona. Zizizwe ezo zabalela mhlawumbi ezimka ngenxa yembacu zazofikela kule mihlaba ke sikuyo. Ngakho ke nazo ezinye zezizwe esinazo namhlanje kwaXhosa zezi sizibiza ngento yokubana zingamaMfengu, kodwa zibe izizizwe zabambo okanye mhlawumbi ingabambo abo. Mntakagcaleka, unobangela mntanomhle wento yobana ndithi le nto iyawufunisa umntu ozaziyo le mimandla ukuze ibe kanti iyavakala. Mandizekelise ngolu hlobo. Ndithi umzekelo, ukuba uyayikhangela uba iquba iphi, unyuke ngequba mntanomhle uyokhangela iCofimvaba uba yindawoni. Xa ugqiba ukhangela iCofimvaba ukhweze kwanobom mntanomhle ukuyovela eMqanduli. Xa ufika eMqanduli ugudle uMqanduli ujike ngonqweme mntanegazi ukusuka eCoffee Bay uyonqandwa kwakhona yiGqeberha. Wonke lo mhlaba ulapho ngumhlaba wamaXhosa. Yiloo nto ndithi ke mntanegcaleka iyawufunisa umntu oyaziyo le ndawo ukuze kube kanti ke ngoku sizikelisa njani. Ngapha kwesizwe ke usuka eMqanduli ukunyuka ukubheka ngapha phezulu licala lamaMpondo, ngapha kwamaMpondo ibe ngamaMpondomise, sibe nesizwe samaXesibe. Ngakho ke mntanegazi andifuni ukuthi le mida ndingayizoba ngamazwi omlomo kum kuba mhlawumbi noko ingabalahlekisa abanye abantu, kodwa ke into esingayikhankanya yile. Phakathi kwesizwe sinecala silibiza ngantoni lecala lamaRharhabe ngaphesheya kwenciba ke xa ungumnomyeka uCentane. Siphinde sibe necala esilibiza ngento yokubana
elicala laMandlambe kude kufuphi nale ndawo kuyo mntana omhle iMonti ezukwehla apho ziindawo ezo zaMandlambe. Kawubheke eMthatha okanye mhlawumbi koMqanduli ufika kukho umhlaba wamaBomvana, ngapha komhlaba wamaBomvana ufika kufumana umhlaba wabaThembu. Ngakho ke mntanegazi, ezi ndawo ezi, umzekelo ubheke eNgcobo ufika kume amaqwathi apho iinto zamaXesibe. Ngakho ke mntanegazi, singaba noko siyawufunisa into yokubana kube kanti abaphulaphuli bayayazi yonke le ndawo kanti siyalatha xa ke mhlawumbi sinozekelisa kanjalo. Camago mntanegazi. Ndiyakuva Masoka mani, sikweli xesha sikulo siyaphaa kula nyanga kabayidloko eMfundini. Siyawabona amakhwenkwe setshotsha engqishela Mfundini ngamaxesha ngapha nangapha, kukhaliza bhabha kutshintente. Athini amazwi wakho mani nje ukhuthaza abantwana, ukhuthaza abazali? Kaloku ngoku siya kwela siko lethu lokwaluka Mfundini. Siyacinga la makhwenkwe siwasondeza kaloku apha kwikhabathiso lobudoda. Ndiyafuna ke Maxhosa mhlawumbi ukhe ukhuthaze mani kule ndawo phantsi ke kweziganeko esizivana, iziganeko ke esizibonayo kwiindawo esithi ke esihlale kuzo nakwiindawo ke esizalwa kuzo. Camago tetete. Camago mntakagcaleka. Uthi lo kaMango umntana omhle mabaye bephila mntanegazi, babuye bephila. Njengabantu ke mntana omhle abamemelela ibuyambo, ndifuna ke ndikhumbuze le nto into yokubana eli mntana omhle likhabathiso mntana omhle legazi, iphinde ibe likhabathiso lomphefumlo, ibe likhabathiso mntana omhle likamoya. Ngakho ke umntu xa engena funeka angene ngazo zontathu ezi zinto, angabi nanto ayishiya ngasemva. Xa kufuneka ephulaphulile mntana omhle aphulaphule, xa kufuneka ethobela afunde ukuthobela, xa kufuneka mntana omhle ehloniphile ahloniphile, ngoba yonke loo nto leyo yinto embumbayo ezawumenza into yokubana abe ngumzekelo okanye mhlawumbi indoda eyawuthi ikhokhele ikhaya lakhe ngenye imini. Andinawo mntana omhle amaninzi ukutyatyadula kuloo mba, kodwa ke ndifuna ke ukuveza nje loo ndawo ndithi mabaye bephila babuye bephila mntanikazi. Camago. Camago tetete, masibulele mani ixesha lakho namhlanje, sitsho ke sithi mathulumnyamanyangandi kudlalana. Camago tetete. Camago mtshawe. Madoda, sibulele.